Ja loetlen siis üles, mis need on. On siis puiduväärindamise fookustipkeskus, mida juhib siis kaasprofessor Andres Krumme, Targa mere fookustipkeskus, kus muuhulgas on asutatud ka värskelt MTÜ Eesti merendusklaster ja see hõlmab kõiki meremajanduse sektoreid. Ja seda juhib siis Kuressaare kolledži direktor Merit Kinsigo. Siin on toimunud ka juba nagu avaüritus, kus mul oli ka võimalus olla. Ja ütleme niimoodi, et väga hea atmosfäär oli seal. Et noh, tõepoolest inimesed rääkisid ja hakkasid mõtlema, et kus kohas me saame siis seda nagu koostööd tegema hakata ja missuguseid uusi programme me saame või projekte planeerima hakata. Sest väga sageli on niimoodi, et kui meil tuleb mingi signaal, hakkame kirjutama mingit suurt rahvusvahelist projekti, siis see signaal tuleb siis, kui jäänud on juba mingisugune kuu või poolteist kuud ja on hästi siis nii-öelda nagu paanika, kuidas ma ju on valmis, mis me sinna paneme, kuidas ma leian partnereid. Üks selle programmi mõte on, et me suurendame seda hoovõtu aega. Me vaatame siin teadusosakonna abiga kuskil pool aastat kuni poolteist aastat ette, et kuhu me liikuma hakkame. Et see on ka nagu selle mõte. Targatööstuse fookustipkeskus, mida juhib siis professor Tauno Otto. Ja see nüüd on ka selline ühesõnaga laiem ja eriline, nii et lootused on nagu suured, et kõik, mis siia nii-öelda alla on loetletud, saab ka erilise tähelepanu osaliseks. Tehisintellekti fookustipkeskus, mida juhib siis professor Sven Nõmm, ja siin luuakse ühine koostöömudel ka Airekeskusega, sest kui Airekeskus teeb siin siis tehnoloogia valmiduse tasandil seda viimast otsa, meil on vaja siia tugevamat teadust ja rakendusteadust alla ja suuri projekte. Ja see on see, mida Aire ei tee ja see on see, mida see keskus põhimõtteliselt hakkab lahendama, aga koostöös Airega, sest läbi Aire me saame sinna jällegi neid ettevõtluspartnereid uutesse projektidesse. Ja tervise- ja toidutehnoloogiate fookustipkeskus, mille koordinaatsiooni mõttes on seal nagu kaks juhti, noorem professor Jana Holmar ja vanem teadur Pirjo Spuul, nii et kui need kaks valdkonda isenesest olid nagu eraldi pisut väikesed, aga kui me tõstame nad ikkagi kokku, siis see pakub ka nagu tuleviku mõttes väga palju nii-öelda nagu võimalusi, sest ütleme niimoodi, et tervis sõltub toidust, kõik teame seda. Ja see oli tähestiku järjekorras, kuid aga seda mina pean nagu kõige olulisemaks tuleviku energeetika fookustipkeskus, mille juhtideks on siis kaasprofessor Arko Rosin ja arendusjuht on Einari Kisel. Nii et, ja see on ka üks kõige keerulisemaid, kuna me teame seda, et Eestis erinevatel ettevõtetel on erinevad huvid ja kui tehnika ülikool tuleb välja mingisuguse ühe üldise stsenaariumiga, et kuidas asjad võiksid olla, siis see noh, meie ettevõtluspartneritele väga ei meeldi mitte kellelegi, sellepärast, et nemad võitlevad nii-öelda nagu oma turuosa pärast. Ja me ei saa ka minna selles suunas, et me võtame ühe peamise ettevõtluspartneri ja ütleme, et me kõik liigume nagu sinna suunas. Kuidas seda lahendada, kuidas teha siin seda poliitikat ja ma arvan, et Einari tuleks sinna, on kohutavalt vajalik ja asjalik, aga me saamegi anda tarka nõu. Me saame korraldada siin kindlasti tegelda just nimelt üritusturundusega ja näidata siis seda noh, nii-öelda tarka teadust, mis siin taga on, et me Eestis ei teeks vigu, mida ka mujal maailmas on tehtud. Et see nüüd on nagu...